Винесений судовий вердикт Сергію Раунєєку, былому інспектору по Гродзенской області, помощнику президента. Як повідомляє Верховний суд, Сергій Раунєєка признаний виновним у отриманні хабару повторно у особливо буйному помірі. Таким чином, ён осуджений на 12 год позбавлення волі з конфіскацією майомості без права займати посади, зв'язані з виконанням організаційно-розпорадчих обов'язків і функцій представничої влади терміном на 5 год. Адбувати покарання ён буде у колонії узмоцненого режиму. Кримінальну справу Верховний суд розглядзеў на закрытым пасяджэнні. Акрамя гэтага, на ім быў вынесены вердыкт і Дмітрыю Ціхамолаву, старшыні Беларускай федэрацыі бокса, які прызнаны віноўным у дачы хабару. Яму прысуджана 2 гады пазбаўлення волі з адбыццём пакарання ў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Судовы прыгавор уступіў у законную сілу.